Also my doma njejsmy měli wjele. A com ja małka hižo była, smy my kozy měli, dwě kozy. A pón pózdźej, a hdźež pón wójna była, pón smy tež krowy měli a swinje. Swinju. Jednu swinju a tu smy rězali. Aber ja njewěm, krow smy měli, to jo mloko, to jo była wójna, to njejo nic k jědźi było. A to sy pón sam měł. Te mloko, a hdyž jo stojało, ješ to ta pón noch butra, butru smy tež sami dźěłali. Mama tež přece tołkała z tajkim Butrobas. Buterbas. Haj. Haj, to přece, a ja som tež přece dźěłała tołkać pón. Tak to smy měli, to jo była wójna. Dla toho vielleicht. A swinje rězać, to jo było šwadne. O, to było, pón te přišli, pón zase, pón smy dobre jědli a něšto pili a to było šwadne. A susodki som šła pón, wóšćbriw, oder kak to praji, a kus kobasa, a kus wellflejša, a to smy šła pón přiwjezli, dowjezli tym susodkam, susodkam, oder kak.